Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko NPP diŋo le mu a ti, anduŋ a lonta NPP kono. A fele a be diyaamoo kaŋ. Kirimbasoo koolaa muŋ ye a loŋ ko wo le kumata NPP saayiŋ tembeŋ, i ka a fo a ye ko Salif Kemo Barrow. Ate le be diyaamoo kaŋ, a ye a buloo lokuloku moo la muŋ keta agriculture minister ti, i ka a fo muŋ ye ko Demba Sabally. Ko Demba Sabally be moo le ti muŋ ye a loŋ ko naafikiyaa koolaa a maŋ tara kuu ke kaŋ NPP, ate Salif Kemo Barrow be saataroo ke kaŋ. Salif Kemo Barrow a ye yitandiroo ke kuwolu munnu ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ, problemoo muŋ ye a loŋ ko wo le be NPP diaspora. Demba Sabally looɲaa saayiŋ tembeŋ, aniŋ fanaŋ jahasee muŋ ye a loŋ ko a be wo le ke kaŋ, walla ka moolu dammaalu fayi ɲoo kaŋ. Ate Salif Kemo Barrow be diyaamu kaŋ wo kuwolu la. Itelu fanaŋ katoo muŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke kunuŋ ko ka Adama Barrow sindi, walla ka a londi ka a siŋ fuloo la ka NPP faŋo londi. Bii tiloo, i fele ɲiŋ ti, i ye moo prioritize muŋ keta Demba Sabally ti itelu kuŋolu kaŋ, ɲiŋ keta diminaa ti moo muŋ ye a loŋ ko ate Salif Kemo Barrow be wo moolu le kono, Fabu Sane, Maimuna Sise Dabo, Alkali Konte, aniŋ moolu munnu je ko Lamin Tunkara, n si a fo ko groupe against groupe. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake NPP sansaŋo kono saayiŋ tembeŋ, wo kirimbasoo wo le be i teema. Ate Salif Kemo Barrow maŋ kaaɲaŋ wo to. A continueta, a taata moo doo nooma, i ka a fo muŋ ye ko Yankuba Danfa, moo jamaa ye a loŋ Max Jones le la. A be diyaamu kaŋ wo fanaŋ na kuwo la, a ye yitandiroo ke. Kendiŋo ɲiŋ, a maŋ a buloo niŋ a koo faŋo bondi ɲoo to, ate mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a ke kuwo faŋo ka kana a la le, a be diyaamu kaŋ wo kuwo la. Meŋ na ŋa duŋ wo kibaaroo ɲiŋ ne kono, ŋa jiiberoo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko Salif Kemo a ye wo le fo a la diyaamoo ɲiŋ kono, ka falindiroo ke kumoolu la. Niŋ n bota wo to, n si naa ŋa jiiberoo ke, a ye kumoolu munnu saata, a ye i saata ɲaadii le, wo koolaa n fanaŋ si n hakiloo lafaa jee kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo. Ka ali bee tentu ka a ye jayi, atelu munnu ye a loŋ ko ali ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiŋ. Assalamu alaikum. Vice President Group. M be moolu bee kontoŋ na, moo be daa wo daa, aniŋ i be waati wo waati to. Ali baadimmaa le mu, Salif Kemo Barrow. Faamandiŋo keta, bari a maŋ ke ɲinoo ti, n hakiloo be ali kaŋ. Aduŋ m be ali fee la waati wo waati. Aduŋ messageolu mennu ka naa, forward messageolu aniŋ mennu ka record jaŋ, niŋ waatoo sotota n ka jamaa baa le lamoyi. Wo kamma la m be ali kontoŋ na baake, baake, baake. Bii n na messageo doolu lamoyi le, m maŋ waatoolu soto juuna. Wo le na m maŋ finti naŋ ka diyaamu. Aniŋ ɲiŋ lookuŋ fula tambilaa bee kono, kuwo doolu be keriŋ, walla kumoo doolu fota. M maŋ ɲaŋ na n deyi la wolu fee, n ɲanta finti la le n na diyaamu wo kuwolu la. Yoo, bari niŋ i ye a je m maŋ finti noo ka diyaamu wolu bee la, waatoo la sotobaliyaa le mu. Yoo, kunuŋ meŋ keta, n na moolu je be diyaamu kaŋ la, patiyo dinkendoolu aniŋ Gambiya dinkendoolu, makati bayilaalu, tooɲaa foolaalu, n na wolu jamaa baa je fintita, kunuŋ meŋ keta, i be a condemn kaŋ. Wo ye n fanaŋ fintindi naŋ ka n kaŋo fayi wo moolu kaŋo kaŋ, ka kuwo bayi, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta le ka bayi Gambiya dinkendoo bee. Ka kuwo bayi meŋ ye a loŋ ko a ɲanta le ka bayi patiyo la dinkendoo bee. Bari patiyo la tiɲaa le mu, NPP patiyo la tiɲaa le mu. Nte Saliou de, n diyaamuta baake. Aduŋ n ŋa a loŋ ko noo biriŋ n na diyaamoo dati aniŋ bii teema, moo jamaa ye n faniyandi, niŋ a meeta i ka a loŋ ne ko ɲiŋ ka meŋ fo, a ka tara tooɲaa le fo kaŋ. Kari dantaŋ kooma, ɲoo saboolu warata baake. Bari moo dantaŋ be jee n na ɲaa tilii la, n ka i kumandi baake, baake, baake. Tara Gambiya fanaŋ niŋ i ye ɲoo je le. Tuma doo, i se tere n ma, walla n na tere i ma. Bari niŋ n ye ɲoo je nte le ka kidi i kaŋ, aduŋ n ka a suutee i bala ko, a maŋ ke ko i silata, bari i ka i baloo kono, i faŋo ka a loŋ ne ko moo le loota n ɲaato jaŋ, meŋ ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, a maŋ ke moo jootee ti, aduŋ tooɲaa moo le mu a ti, because niŋ a tara faniyaa moo le mu a ti, a te loo la n ɲaato jaŋ bii, a ka kumoo meŋ bee fo n ma. Woto niŋ i be tooɲaa kaŋ, i buka sila, niŋ i be tooɲaa kaŋ, i buka bori, niŋ i be tooɲaa kaŋ fanaŋ, i buka malu ka tooɲaa fanaŋ fo. Niŋ i ye a je ko Gambiya diŋo bee ɲanta finti la ka ɲiŋ kuwo bayi, wo le mu Doctor Demba Sabally, waatoo nte ka a fo a ye ne so-called doctor, n ka a kumandi wo le la. Bari n ŋa a je ko bii, moo jamaa fanaŋ ka a fo le so-called doctor. Bari n ŋa a kalamuta ko a maŋ doctoryaa degree, a maŋ wo soto. Komeŋ too le mu doroŋ, i ka moolu kumandi a la. I si a je moolu be a fo la ɲoo ye Seko, Professor and other names. Bari a maŋ ke ko a ye wo too le soto. I ka understand? Yoo, bari niŋ n ko Demba Sabally, Gambia bee ye a loŋ ne. Bari no, moo si a fo doroŋ ko famous Demba Sabally. A too janjanta baake, waati tambita jaŋ. Bari ate fee, a faŋ ke ko President Barrow faasaalaa baa le mu a ti, bari a dunta kuu wo kuu kono, ate fee ko a ka president le faasaa jee, a ka a tara ko a be President Barrow tiɲaa kaŋ jee le, a ka a tara ko a be moolu bayi kaŋ President Barrow kaŋ ne, a ka a tara ko a be President Barrow too le kuyaa kaŋ. Vice President Group, Gambia diŋolu, m bee ye a kalamuta ko ɲiŋ lookuŋ dantaŋo bee, fitinoo be ke kaŋ meŋ na, diyaamoo be ke kaŋ meŋ na, wo le mu moolu la tiyoolu mennu ye a loŋ ko i be sekoolu to i maŋ saŋ. N na moo jamaa baa la diyaamoo moyi. N na musu jata baa, n na a la diyaamu kawo moyi. N maŋ waatoo soto noo ka finti. Bintu Banta Kamara, i ɲaama Basse. N ye i la kumakaŋolu moyi le. Musoo ɲiŋ, moo si a la kumoo fo noo moo doo le, bari nte Saadu Kemo Barrow nte. Ɲinata saŋ jamaa fo 2021 walla fo 2020. Bari a ye mitiŋ baa kumandi nuŋ Basse. Tuma doo niŋ n ye a fo moo doolu hakiloo be tara la a kaŋ mennu ye a loŋ ko a si ke noo i maabee wo mitiŋo ɲiŋ to le. A ye wo mitiŋ baa kumandi Basse, waati President Barrow be liifoo la Mankamang Kunda, n taata nuŋ jee, n bota jee n tententa Wulli, n taata n kafuɲoomaalu yaa, n naata maabee wo mitiŋo to. Bari wo luŋ, musundiŋo ɲiŋ, a ye moo meŋ fintindi wo to musoolu, aniŋ a ye kumakaŋo meŋ fo wo to, moo te a fo la ko wo be finti la le bii ka kuma fo meŋ ye a loŋ ko a be President Barrow la mansakundaa too le kuyaa la, wallanto moo si a kumandi ko a maŋ President Barrow kanu. Baadiŋ Gambiyankoolu, mennu maŋ President Barrow kanu, wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la a koto, bari i be a koto sinkaŋ. I be i faŋo la saama le dedaa kaŋ. Bari niŋ Demba Sabally, n ŋa a fo jaŋ ne kunuŋ ko, ɲiŋ be a faŋo le dedaa kaŋ, a be a fansuŋ executive le dedaa kaŋ, puru saama, mennu ye a loŋ ko wolu le si loo noo ate fee, i ye ate faasaa, puru saama a si ke noo mansa ti, bari wo siiboo le be a la. Bari patiyo diŋolu fanaŋ, niŋ i ye a je ko patiyo diŋolu fanaŋ ɲanta le, niŋ i ye i kuyaa, i ye ɲiŋ kuwo bayi. Patiyo ye structure lelu soto, patiyo ye executive lelu soto, patiyo ye ɲaatonkoolu lelu soto. Bari wo ɲaatonkoolu bee karite fawo le ye tomboŋ. Bari n nana a fo Demba ye, n ko a ko i ye i buloo le muta, i ye palaasoo ɲiŋ dii i la. N niŋ Demba ye ɲoo je le biriŋ n taata Gambia. N see doolu be jee ɲaameŋ, Maimuna Sise Dabo wolu lelu mu, Bokar Suso, Ibrahima Tunkara i be jee le. Itolu lelu ko n ɲe ko, i la keebaa be jaŋ ne, a fele konoto, saayiŋ niŋ a futata. N ko n bi taa kono ne, i ko n ɲe jee i bi taa jee le, n ko a ko haa, bari no, anyway, kumakaŋolu mennu ka fo, i ko n ɲe ko i be futa la a ma, n ko haa, n futata a ma. N ŋa a kumandi, n ŋa buloo dii a la, a ye kuŋo wuli a ɲaa ye n je, n faŋo ye a loŋ ko no Demba ye moo le je. A ye moo le je jaŋ, meŋ ye a loŋ ko no tuma doo a maŋ i yilli a ma, bari n faŋo ye a suuti a bala le ko Demba ye hadamadiŋo le je, hadamadiŋo le loota Demba bala. Tooɲaa fo la, a maŋ ɲaŋ na ka sila, a maŋ ɲaŋ na ka muru kooma. I ka understand? Patiyo, niŋ patiyo structure soto i ko, ɲiŋ ne mu campaign manager ti, ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti, ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti, wo bee koolaa n ka naa a je moolu ka moolu kuudeetee la palaasoolu la, i ka a ke miŋ na kambe kuŋ kiliŋ nafaa kamma, patiyo diŋolu ka tara deyiriŋ naafikiyaa kamma, aniŋ kuruŋyaa kamma, moo bee ka tara deyiriŋ, ka tara laariŋ wolu kaŋ. Ali ye a miira nuŋ ko wolu be NPP patiyo samba la ɲaato baŋ? Ali ye a miira ɲiŋ ko wolu be mansakundaa sii noo la NPP ma koteke baŋ? Ali ye a miira nuŋ ko ntolu la siiboo mu meŋ ti, wolu be wo siiboo jaabindi noo la ntolu ma baŋ, NPP patiyo ma baŋ? Moo jamaa baa be President Barrow blame kaŋ. Aduŋ tooɲaa la, moo si a blame, moo si a blame noo le. Bari niŋ moolu m faŋo ɲaa ye a je le, niŋ i loota nataaloo to, niŋ i ye nataal. Aduŋ n ŋa a loŋ ko n ŋa a ye programoo ɲiŋ kalamuta le. Aduŋ ate le ye a loŋ ko president, ate ye a loŋ ne ko meŋ be maraliŋ diaspora la, wo mu Maimuna Sise Dabo le ti. President Barrow ye wo loŋ ne, President Barrow niŋ a la dimbaa bee ye wo loŋ. Woto saayiŋ niŋ a ye a tara wo naata ke, m be miŋ ne fo la, bari n ŋa a moyi moo doolu la message olu to ko haa, fenke Demba Sabally, wo ko no, ate be maraliŋ no, sii koteŋolu mennu ye a loŋ ko be diaspora, ate be maraliŋ wolu le la, Maimuna Sise Dabo mu Mandinkoolu le la diaspora kiyaamaanoo ti. I ye a je ɲiŋ mu sii fatampansalaa baa le ti. Ɲiŋ kumakaŋo, niŋ ɲiŋ bota Demba le daa kono, ɲiŋ mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka fo de. Ɲiŋ mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko patiyo tiɲaaraŋo ne mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko patiyo delaaraŋ te ɲiŋ ti. M be a fo la moolu ye ko, NPP diŋolu ye ko, tuma doo wulu waatoo be n daŋ na, bari n ɲanta wulu la waatoo meŋ na, niŋ n maŋ wulu wo waatoo la, fo bii siita, wulu waatoo ye n daŋ ne, Luŋ meŋ ntolu be ɲiŋ diyaamoo la, ɲinnu ye la ɲiŋ so-called congress ke nuŋ Europe jaŋ, n fintita n diyaamuta. Moo jamaa le ye i deyi, i maŋ diyaamu. Bii n na wolu moyi i be ɲiŋ kumoo bayi kaŋ, m be a fo la i ye ko diyaamu waatoo ye ali daŋ ne, ali ɲanta diyaamu la waatoo meŋ na. Bari Demba Faye semboo le be ate bulu, semboo meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Biriŋ n taata Farafeɲe, n benta jee, i ko ka Demba niŋ Maimuna Siise Daabo teemoo dadaa. Wo luŋ fanaŋ keta n ɲaa la jee le. Wo luŋ nte ye a miira nuŋ ko, kuwolu mennu bee keta, Demba be nimisalaa la le, Demba be patiyo le jiibee la saayiŋ, Demba ye a kuŋ kiliŋ nafaa tu jee. Bari Araboolu ne Demba ka a fo ko, nte bi naa meŋ ke la, wo le be jawuyaa la n na meŋ ke kunuŋ. Woto patiyo diŋolu, ali na wuli n na n na patiyo dadaa. Ali na n na patiyo taa, ntolu le taa mu NPP patiyo ti. Moo maŋ siyanti patiyo kono de. Demba maŋ feŋ loŋ ɲiŋ patiyo kono, m maŋ meŋ loŋ jee de. Haa, Demba maŋ feŋ loŋ ɲiŋ patiyo kono, m maŋ meŋ loŋ jee. Demba Sabally, luŋ meŋ Président Barrow be patiyo kulli la, i ye ntolu le too fo, i naata Demba Sabally too. I ye ntolu le too fo, Jaliba Kuyateh ye ntolu le kumandi foloo. A naata Demba Sabally too fo. Muŋ tuma ne Demba naata? Demba be n na patiyo tiɲaa la, patiyo ɲaatonkoolu be a la, i ɲaa be a la, i be siiriŋ, i be Demba jiibee la. Tiya senelaalu be kumboo kaŋ Gambiya karoo bee la. Ali ko wo mu président maakoolu ti baŋ? Wo maŋ ke président maakoolu ti de. Président Barrow ko moolu ye ko niŋ ali ye ali la tiyo peese daamiŋ, i be kodoo dii la ali la. Demba be siiriŋ wo beŋolu to. Wo beŋolu koolaa tiyoolu ye naa peesa, a ka taa fo waati jaŋ, moolu maŋ i la kodoolu soto, fo moolu ka finti social media, i ka i la niikuyaalu niŋ i la niitooroolu niŋ i la sunoolu yitandi jee. Ntolu parti diŋolu be deeriŋ, bari kuma wo kuma fota i si seedeŋ juuroolu je i ye finti. Tooɲaa la ntolu ye Président Barrow faasaa le de, n na kumoo siifaa bee le fo de. Haa, waatoo, n na kumoo siifaa jamaa le fo de. Bari wallahi, m maŋ kuma fo meŋ ye a loŋ ko parti bankoo diŋo na tooroo le be a kono. M maŋ kuma fo meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu si naa tooroo soto a kono jee, m maŋ wo fo. M maŋ faniyaa fo a kono. Haa. N na Président Barrow faasaa ɲaa wo ɲaa. Woto niŋ n ɲaa ye tooɲaa je, n si Demba kanu ɲaa wo ɲaa, n si président kanu ɲaa wo ɲaa, n si patiyo kanu ɲaa wo ɲaa. Ali na loo bayi nuŋ, n na n na patiyo dadaa, tooɲaa le be patiyo dadaa la. Kafu wo kafu taata ɲaato, tooɲaa le be jee de. Bari kuu wo kuu niŋ ɲoo jamfaa naata jee, a buka taa noo ɲaato. A buka taa noo ɲaato. Mennu maabeeta jee, tuma doo doolu maŋ a loŋ, bari doolu ye a loŋ ne. NPP patiyo kono moo te jee meŋ ye a loŋ ko i be a fo la ko nte maŋ a loŋ ko diaspora la kiyaa maanoo mu Maimuna Siise Daabo le ti, a moo maŋ tara jee. Aduŋ niŋ patiyolu mennu bee be alliance, moo te jee mennu ye a loŋ ko i maŋ wo loŋ. Wo le ye a tinna n na Bakary Jaaju moyi last time, dennu lafa programoo ke la a kamma le, n kotoo le mu a ti. Aduŋ, anyway, hadamayaa le be n teema. Bari nte buka naafikiyaa faasaa noo, aduŋ m maŋ ke naafikoo ti. Bakary Jaaju meŋ ye a loŋ ko a be United States of America, a be New York le. N na a moyi a be Lamin Caamu kumandi kaŋ, a be Lamin Caamu too fo kaŋ, ko Lamin Caamu maŋ taa Barrow Media Empowerment ye la fenkoo meŋ, programoo meŋ ke, a ko Lamin Caamu maŋ taa wo to, Lamin Caamu ɲanta taa la wo to le, fo a ka bula Lamin Caamu la. N ko Bakary mu naafikoo le ti, aduŋ wo mu naafikiyaa kumoo le ti. Nte le ye a fo, Salihu Kemo Barrow. Aduŋ nte ye a loŋ ne muŋ ne ye Bakary diyaamundi de, because Bakary Jaaju, a be moo le bulu, meŋ ye a loŋ ko wo le ka ate drive. Yankuba Dampha maŋ tara kuu wo kuu to, Bakary Jaaju buka tara jee. Yankuba Dampha be kuu wo kuu to, Bakary Jaaju ka tara wo le to. Aduŋ Yankuba Dampha niŋ moo wo moo be ɲoo la, Bakary Jaaju wo le ka ke i keleɲoo ti. Niŋ Yankuba Dampha, wo le la kuwo ye a tinna Bakary Jaaju ye nte fintindi Better Gambia groupoo kono. Sanji 7 m be Better Gambia groupoo kono. Kuwo te jee, Better Gambia loota ntolu le kuŋo kaŋ. A loota luŋ meŋ na ntolu le dunta jee. Bari Bakary Jaaju ye m bondi groupoo kono because of this Yankuba Dampha, i ka meŋ kumandi Max Jones. Max Jones fintita. A ye kumakaŋolu fo n ye mennu ye a loŋ ko ŋa i be kumoolu le muuti, fo a ka a fo n ye ko i noo te diŋ soto noo la. Bari safeeroo ɲiŋ tubaabu karandiŋolu bee ye a karaŋ a ye meŋ safee. Bari nte te wo seyenkaŋ noo la. A ye a ke Better Gambia ɲoŋ jamaa, n na screenshotoo kii Bakary Jaaju ye, n ko a ye ko, ɲiŋ kumakaŋo meŋ ka fo la groupoo kono, fooɲaa maŋ a je baŋ? A maŋ n jaabi, n na n na jaabiroo kii Better Gambia, a ye n remove jee. A la nataali manee doo le be janjaŋ kaŋ duniyaa kono, sanji 7 a be janjaŋ kaŋ duniyaa kono. A naata a fo ko haa, bari niŋ a be ɲiŋ daaji ka siifaa la, ate ka a miira nuŋ ko niŋ a ye wo ke moolu be wo le fintindi la, a ka a faŋ balaŋ sapi wo le la. Bari niŋ a la wo audio fonko, niŋ ali ye a lamoyi ali be a moyi la ko a ka a fo ko haa, Better Gambia jaŋ, hani nte le mu i ye kanjawolu lanna le, i ye n fenke le bari i maŋ n tiɲaa noo. Keebaa ka i ke kuwo le loŋ. Keebaa ka fata tooɲendiroo le ma. Keebaa ka tiliŋ ne. Keebaa ka ke tooɲaa moo le ti. Sako keebaa meŋ ye a loŋ ko i siyo be sanji 60 le baliŋ kaŋ. Niŋ Bakary Jaaju. Bakary Jaaju niŋ a mamariŋo nene. I ye a je. So Lamin Caam ye a ke kuwo loŋ ne. Niŋ i ko Lamin Caam fo haa, fo protocol le mu a ti, fo muŋ ne mu a ti. Lamin Caam mu meŋ ti, Gambia diŋolu ye wo loŋ ne, aduŋ NPP diŋolu ye wo loŋ ne, aduŋ niŋ naafikiyaa siifaa be janjaŋ kaŋ patiyo kono, a be patiyo tiɲaa kaŋ. Bari wo kafoo ye faŋ kumandi meŋ ne maŋ ke wo ti. Barrow Media Empowerment na programme le mu. Aduŋ a niŋ président na taamoo le benta. Lamin Caam be wo président ye dookuwo la, a be a la kiilaariyaa la, i ko Lamin Caam ye wo fili jee, a ye wo taa wo la, niŋ Lamin Caam maŋ ke wo ti, wo to a maŋ ke patii diŋ ti, a maŋ ke patii diŋ kende ti. I ɲanta a bondi la a la palaasoo to le, n ko wo mu naafikiyaa kumoo le ti. Aduŋ moo wo moo ye a kumoo faasaa, i be naafikiyaa le faasaa kaŋ. Bari bii fanaŋ meŋ be keriŋ jee, ali a jiibee, a bee mu meŋ ti ka moolu kele. Aduŋ, ali te kuu noo la wolu ma ali ka mennu kele de. Wolu mu dinkendoolu le ti, aduŋ i ye duwaa jaaboo soto le de, wolu ye duwaa ɲini le de. Ali niŋ mennu be ɲoo la, niŋ a ye a tara nuŋ ko ali ka korosiroo ke, ali be a je la ko wolu mu dinkendoolu le ti, aduŋ wolu ye duwaa fanaŋ ɲini ne, aduŋ duwaa jaabita i ma le fanaŋ. Woto m be meŋ fo la Président Barrow ye, niŋ meŋ keta teŋ, moolu maŋ i too diyaa jee de, i ko i be i koo ma le. Aduŋ ko patiyo la dedaaraŋ nte wo ti. A te patiyo samba la de. A te patiyo dedaa noo la de. A fo Demba Sabally ko, a ye kafoo ɲiŋ janjaŋ. Kafoo ɲiŋ maŋ feŋ ke, ntolu te meŋ ke noo la. Aduŋ ntolu la programme ka naa le on the 25th jaŋ ne mu. Gambia bee be a je la le. Haa, Gambia bee be a je la le. Bari niŋ i ye a je m be findi la m be ɲiŋ fo kaŋ, patiyo, ali be wo le tiɲaa kaŋ. Ali be siifanaŋ fansoo le kuluu kaŋ patiyo kono. Ali be siyolu le kelendi kaŋ patiyo kono. Ali be siyolu le fayi kaŋ ɲoo kaŋ patiyo kono. Aduŋ wo dunta pati wo pati kono a ka tiɲaa le. Wo dunta pati wo pati kono a ka tiɲaa le. Niŋ Mandinkayaa le mu, ntolu mu Mandinkoolu le ti. I ko ne saayiŋ UDP ye i la kuwo bee ke le, bari ntolu ye a je le ko Gambia diiyaa le fisiyaata siiyaa ti. Niŋ moo doolu ka findi ka a fo ko haa, ali na fulayaa faasaa, ali na ke teŋ, ali na ke teŋ, because, you know, ɲinnu be teŋ ne, be teŋ ne, be teŋ ne. Kumakaŋolu ka fo sako ɲaatonkoolaa ka bo wolu le daa kono. Wo te patiyo samba noo la de. Moo nene buka fayi i la siyo la de. Moo wo moo ye i la siyo kanu ɲaamiŋ, moo doo ye a la siyo kanu wo le ɲaama. I ye i la siyo kanu ɲaamiŋ, moo doo fanaŋ ye a la siyo kanu wo le ɲaama de. Aduŋ ite te moo jutundi noo la a la siyo la de. Aduŋ feŋ te a tinna moo ye a koo dii a la siyo la. Bari moolu ka bula tooɲaa le nooma. Demba Sabally ye meŋ ke teŋ, a ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka a ke, aniŋ moo wo moo be a kooma. Bari Sidi Njai wolu bee be jee le, aduŋ Sidi Njai wolu bee ye a loŋ. Bari i maŋ tereŋ. Moo bee la kuwo ye nte tereŋ na, bari Sidi Njai la kuwo maŋ tereŋ jee. Demba Sabally la kuwo maŋ tereŋ jee. N ŋa a loŋ ko i be maabee la jee. Bari no ɲiŋ na niŋ kafoo ɲiŋ, itolu lelu be a kooma, aduŋ itolu lelu ye semboo dii i la fanaŋ. Niŋ i je le i taata ministaalu yaa, i taata président yaa, i taata dinkiraa koteŋ to, n na videolu, n na nataaloolu je le. Bari wo maŋ ntolu samba dulaa to, aduŋ n nene maŋ findi n na kuwo diyaamu fo bii siita. Bari a maŋ ɲaŋ na ka ke, meŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Patiyo ɲiŋ, a si ke noo moo doolu lafita meŋ na, i ye wo soto le. Bari patiyo ɲiŋ maŋ loo wo kamma de, patiyo loota le puru ka Gambia le nafaa fo janniŋ fawo. Niŋ a ye a tara nuŋ ko, Ala ye a ke noo, ntolu la ŋaniyo mu wo le ti, niŋ patiyo ye taa fo janniŋ fawo, fo m mamadiŋolu ye nafaa ɲiŋ patiyo kono. Bari niŋ doolu ye a je ko ntolu lafita meŋ na, n na wo soto jee le, woto feŋ wo feŋ niŋ a tiɲaata a ye tiɲaa, niŋ a dedaata a ye dedaa, m be a fo la ko wo mu tooɲendiroo le ti, wo mu ɲoo jamfaa le ti. Tooɲendiroo le mu a ti, aduŋ ɲoo jamfaa le fanaŋ mu a ti. Tooɲendiroo le mu a ti de. Woto saayiŋ m be moolu lamoyi kaŋ, mennu ye a loŋ ko i ye Lamin Caam taa ye a against nuŋ wo programme foloo la. Bakary Jaaju niŋ a ɲoŋo, m be i lamoyi la fo i be findi la naŋ ne fanaŋ baŋ, i ye naa kuma doo fo ɲiŋ kumoo fanaŋ to baŋ. M be i lamoyi kaŋ ne, i bi naa muŋ ne fo la koteke. Bari n ko, ali na naafikiyaa bondi n dammaalu teema. Ali na kuriyaa bondi n dammaalu teema. Ɲoo kanoo meŋ be n teema kunuŋ, ali na continuer wo la. Wo le be n na patiyo samba la de. Aduŋ niŋ patiyo nte ye a fo ali ye ne, moo maŋ semboo soto ka nte bayi ɲiŋ patiyo kono, hani a tara meŋ ye a leetaroolu safee, meŋ ye a sign neŋ baŋ, i te nte bayi noo la NPP patiyo kono. N ko n na meŋ taa NPP ye, ite maŋ a taa ye. N na meŋ ke NPP ye, i maŋ a ke. I be muŋ ne ke la fo kuma te a tinna i ye nte bayi noo ɲiŋ patiyo kono? Aduŋ moo wo moo ye a loŋ ko i be ɲiŋ patiyo tiɲaa kaŋ ne, i be ɲiŋ patiyo tu la ntolu lelu bulu. Because, you know, alitolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko daamiŋ diyaata ali ka taa wo le to. Bari ntolu ye ɲiŋ kafoo loo le, aduŋ m be a je la le ko a diyaata ntolu lelu taa mu, a kuyaata fanaŋ ntolu lelu taa mu. A diyaata ntolu lelu taa mu, a kuyaata ntolu lelu taa mu. Ba Dembo by Force, itelu mu patiyo la alifaa ti. Ali diyaamu, ali ye kuwolu taa, ali ye i murundi i be ɲaamiŋ nuŋ. Ali ye kuwolu murundi i be ɲaamiŋ nuŋ, niŋ wo maŋ ke noo, A be taroo la saabu la patiyo kono de. Ɲoo jamfaa dunta kafoo kafu to, kafoo ɲiŋ ka tiɲaa le. Demba Sabally be a la interest le nooma. Aduŋ a ye wo soto le de. A ye wo soto le, naniŋ diyaamoo le ka kuyaa moo doolu ye. Aduŋ nte be tooɲaa fo la le. Wo le ye a tinna n taata nuŋ Jarra Soma, biriŋ n taata jee Mansakonko, n niŋ Lamin Cham diyaamuta nuŋ, n ɲanta taa la nuŋ fenkoo to, governor la dinkiraa to, president be daameŋ to. Biriŋ n futata jee, n na mennu tara jee, Lamin Ceesay niŋ Abudulai Suwareh le be siiriŋ nuŋ. A fo n ko Abudulai Suwareh ko, n ko a ye ko Lamin Cham le, a ko n ye ko Lamin Cham ye i laa le. Je, n ko a ye i laa ko haa. Bari ate be a daa jii la wo la ɲaamiŋ doroŋ, i ye a loŋ a la niŋ a be a la wuloo juu fara la, a ka a juu fara tilibulaa baa katawo la. Haa. Abudulai Suwareh be a daa jii la wo la daameŋ to, Lamin Cham fintita naŋ president na buŋ kono, n be siiriŋ, a ko n ye je, kee, muŋ to la ite futata jaŋ? N ko a ye neekoo le lamubaaloolu be faariŋ. N na Abudulai Suwareh jiibee, n ko a ye ko siinoolaa wulita le. A daata, ate ye a buloo coodinte buŋo meŋ to, ko Lamin Cham be laariŋ wo le to. Soojaaroolu le be siiriŋ wo. N ko, ali na ɲoo jamfaa bula, niŋ i ko i be moo jamfaa la meŋ be tooɲaa kaŋ, i ka malu le. Wo loŋ Abudulai Suwareh maluta le, a ye a kuŋo jimi telefonoo kaŋ ne. Fo a wulita le, a ye nte tu siiriŋ president na bundaa to jee. Hadamadiŋo ye loo tooɲaa kaŋ. Hadamadiŋo ye loo tooɲaa kaŋ, i ye tooɲaa faasaa. Hadamadiŋo ɲanta loo tooɲaa kaŋ, i ye tooɲaa faasaa. Bari moo wo moo ye a loŋ ko ite ko ka i kuŋo ne miira, i ko ka i kuŋo ne miira, i ka faa nimisoo le kono de. Woto Alamaa ali m bee tanka wo. So m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, Vice President group to jaŋ. Ali baadiŋmaa Saliou Kemo Barrow, suwo kuta next time niŋ n jeta dookuwo la. M be a fo la moo bee ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Yoo, m baadiŋolu, m beelu ye a moyi Saliou Kemo Barrow ye miŋ fo a la diyaamoo kono. And our analysis, wo te jamfa la. N ka muŋ fo doroŋ, m be muru la wo le kaŋ. Maimuna Ceesay Darboe, Salif Kemo Barrow, Fabu Sane, Lamin Tunkara, Alkali Conteh, ɲinnu bee laata, a too duŋ faŋ, Sontu Touray. Ɲinnu le laata ɲoo kaŋ ye moolu jamfa, muŋ ye a loŋ ko i niŋ ye, walla ye i faŋ faa Adama Barrow ye puru a ye ke presidentoo ti. A kirimbasoo warata jaŋ, you know, i ye kuwo bee kata muŋ be a tinna la, United Democratic Party niŋ Adama Barrow be fall out la. Eventually, what happened? Wo koolaa, Barrow fanaŋ naata moolu recruit i fanaŋ koto, muŋ keta Demba Sabally wolu ti, Seedy Njie wolu, Fabakary Tombong Jatta, Lamin Queen Jammeh wolu. You know, i fanaŋ ye i fansuŋ kafu duloo, Saihou Mballow wolu, you know, Seedy Mballow wolu, and all those people. So, wolu fanaŋ na tara wo kabuduu kono, Maimuna Balde. Ka a kata, i be i fanaŋ jenkendi la ɲaama. And they succeeded. I ye Fabu wolu bee bondi State House. Adama also played his own tricks. Ka i samba ambassadoryaa la, deputy ambassadoryaa la, protocolyaa la in foreign countries. Komi i ye i jamfaa la. This is what these people succeeded. So, Fabu wolu niŋ wo kamfaa le be siiriŋ. Alkali Conteh niŋ wolu niŋ wo kamfaa le be siiriŋ. Now that this Demba Sabally and his people have succeeded manipulating President Barrow, saayiŋ ite muŋ diyaata ite le, President Barrow fanaŋ ka wo le ke. So Fabu wolu maŋ wo le taa noo, i fintita i be diyaamu kaŋ, anduŋ ŋa ɲiŋ fo ali ye few days ago, ko ɲiŋ kirimbasoo ɲiŋ be ke la. Wo le ŋa a fo ali ye. N na last Facebook live on UDP Kibaaroo Network, ŋa a fo ali ye jee ko ɲiŋ kirimbasoo be ke la NPP le. Doolu kamfaata wolu ye de. Duusano, kirimbasi baa le be NPP, to be factual. And I think Gambia diŋolu bee ɲanta a loŋ na, ɲiŋ kirimbasoo koomoo bee a taata a naata muŋ ne bi jee. Wo leŋ ko i be faŋolu kuŋolu nafaa dammaa, i be wo le ɲini kaŋ NPP. As long as that is not fulfilled, i be continue la ka ɲoo kele. Place kuwo i be ɲoo kele kaŋ wo la. And what is happening is, they are not seeing the interests of the country. And this is something muŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo bee ɲanta i hakkiloo tu la jee baake. Bari doroŋ ka tenturoo ke aniŋ jayiroo, moolu minnu ye a loŋ ko i ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali a baraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.